Tikes Mandala Waluya, Prodi S1 Keperawatan. Hari ini kami akan mengajarkan Ibu bagaimana cara mencuci tangan yang baik, batuk efektif yang baik, dan menggunakan masker yang baik. Baiklah, sebelumnya kami akan memperkenalkan diri. Nama saya Kadek Sunada, dan sebelah kiri saya Nama saya Ahmad Prabowo. Nama saya Basu Maulana. Dan saya Ahmad Mukmin. Baiklah, untuk mempersingkat waktu, kami akan melangkah pada cara mencuci tangan yang benar. Kepada teman saya Mukmin, mempersilakan dengan hormat. Mohon maaf mengganggu waktunya sedikit, Ibu. Ya, di sini saya akan mengajarkan cuci tangan 6 langkah yang baik dan benar. Di sini mencuci tangan adalah proses untuk membersihkan tangan menggunakan air maupun antiseptik, kemudian bertujuan membunuh kuman yang terdapat di tangan kita, baik itu bakteri atau virus. Kemudian cara mencuci tangan 6 langkah. Yang pertama, kita menggunakan alkohol yang biasa ada di tembok. Kita mengambil 3-5. Kemudian kita oleskan ke tangan kita. Langkah pertama, langkah kedua di punggung sini 5 kali, kemudian secara bergantian. Langkah ketiga, sela-sela jari ini. Langkah keempat, yang model mengunci begini dia. Kemudian yang kelima, usap dari jari telunjuk ke ibu jari secara bergantian. Dan cara terakhir, kuncup begini secara bergantian. Terima kasih sudah mengerti, Bu. Pada umumnya biasanya kalau kita batuk kan menutup mulut kayak gini, sebenarnya salah, Bu. Kalau menutup kayak gini, dari virus bakterinya akan tersimpan di tangan, sedangkan tangannya kita kan untuk beraktivitas, untuk makan, untuk memegang barang dan yang lainnya. Jadi untuk batuk yang sebenarnya, kalau misalnya batuk atau bersin, jangan tutup kayak gini, tapi gini. Kalau memakai tangan, risikonya takutnya kita memegang makanan atau apa, infeksi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama, saya bagi dulu Mas Ferry. Bisa tangan saja. Ini dulu. Maka saya sambil makan taruh sendiri. Oke. Pertama, pemakaian masker itu, kenapa kita harus pakai masker? Ini untuk mencegah yang namanya infeksi nosokomial. Infeksi nosokomial itu infeksi yang kita dapat dari sekitar pelayanan kesehatan, rumah sakit atau puskesmas. Kemudian kita pakai masker. Masker ini dia ada lapisannya. Lapisannya ada 3. Yang pertama, lapisan dalam. Dia fungsinya karena mencegah yang namanya iritasi kulit. Dia teksturnya halus, kemudian lembut. Kemudian ada namanya lapisan kedua, dia itu di tengah. Fungsinya dia kalau kita bersin, virus atau partikelnya itu tidak keluar, dia tidak menyebar karena langsung disaring atau difiltrasi oleh ini saringan yang lapisan kedua. Terus lapisan yang ketiga, dia fungsinya untuk mencegah partikel yang dari luar mau masuk ke kita, dia fungsinya itu. Kemudian cara pemakaian, mungkin kita sudah pernah lihat ada di Facebook itu ada pemakaian, katanya kalau orang sakit pakainya yang di dalam, yang ini yang putih yang halus. Pakai kalau orang sehat katanya yang putihnya di luar. Itu sebenarnya kalau saya bilang itu tidak benar. Karena kenapa? Kalau kita pakai untuk yang misalnya orang sehat katanya pakai yang dari luar begini. Jadi yang seharusnya di dalam itu dia keluar, sementara di sini ada yang namanya kayak kantong-kantongnya. Ini nanti bisa jadi tempat sarang penyebaran infeksi, kuman berkembang biak nanti di sini. Jadi orang itu mau sakit mau sehat tetap pakai yang ini karena dia juga teksturnya lembut, jadi tidak iritasi ke kulit. Kemudian cara pakainya, Bu, di sini kalau kita pegang ada itu yang kerasnya kan, itu dia di atas ini, di atas ini.
Ini kita pakai, ini kita pakai di sini, kita tekan kan. Terus yang ini yang kerasnya kita tekan supaya rapat ke hidung. Kan? Kita tekan supaya rapat sama ini tidak boleh ada lubang di sini. Jadi semuanya ini usahakan rapat supaya kalau misalnya kita mau bersin tidak keluar, kalau mau ada virus yang dari luar tidak masuk ke kita, kan? Dipakai. Kemudian kebanyakan juga saya cek itu dari keluarga pasien, banyak kalau pakai masker itu dia lepas bisa taruh di sini. Itu sebenarnya tidak bagus karena kan tidak efektif lagi pas kanunya maskernya. Kemudian kalau masalah cara pelepasan ini satu kali pakai saja Bu, tidak usah berkali-kali. Sekali pakai kita lepasnya itu pegang talinya saja sama di sini, tidak usah pegang dalamnya lagi karena sudah kotor kan sama di luarnya. Jadi kita cukup pegang sini baru kita lipat terus buang di tempat sampah. Itu saja untuk pemakaian masker. Terima kasih. Kalau ada yang bertanya seperti itu. Bagaimana Bu? Ada yang dipertanyakan? Masalah Masalah maskernya masker, masalah cuci tangan, ada. batuk efektif. Udah jelas semua ya Bu? Oke. Baiklah, demikian yang bisa mungkin kami ajarkan. Kurang lebihnya mohon maaf. Akhir kata saya ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.